Ulang pangan umakna Suhartomu. Nga sai binoto ke ho manabusi sayur, tarpamasuk jagal sayur i robung tu palastikmi. Ulang jo. On ma ita gule robung on. Aso harana na ibaen nia de ia de na sala. Au nga na utabusi ibaen ia sondian tongan i, olo sala i sia de nia boi pamasak ia robung i. Ulang. Ligin mulai ngun na ipanganmi, mulai ngun aekna sampe lasiakna, sampe tu pingganna dot sendokna, indahanna dot gulena. Adong do isi na supade, inda baru pangan. Lasiakna on lasiakku do on ningmu, na ubuat do on di gadungkan. Ciak-ciakna on na ubuat do i di kobunkan. Emena on na utabusi do na marsaba do au. Balanakna on epeng ni alak laingku do on na mangguris. Pinggan nai na uangsur do on. Amak nai na utabusi. Olo, parira nai na tubuat di kobunan alak puna ulang pangan i be. Adong rupa isina marcampur menon na halal i sude manjadi haram gara-gara ni parira na dua batu i. Ligin sude. Pala maribadah ko ligin amak sumbayangmi na ias de i, ias, na haram, na haram ulang pake. Jadi on ma jagoon na pontingan na manjago boltok on. Ulang adong ise-ise alak na bisa ning nabinta menjaga akan kejahatan lidahnya, barang yang ada di antara dua jenggotnya. Dila ma da boi tile. Olo, i ma dila, ijago ia pangkuling nia. Inda manyindir-nyindir kalak. Ulang mangkaras tu mangecet tu alak. Ulang margabus manggibah. Ulang ucapan niba menyombongkan diri. Jago papanganmu. Onom boda-boda do mancaritoon ibadahmu na so sapai ni alak pe. Inda langa kakak borngin i di bagas i hona pio-pio umak siaha. Isi de oba au i, olo. Jam-jam 10 ning ruangku te olo i ma da. Pas mangaji Qur'an au da bo patolu juz na i nia. Ulang dokon patolu juz na i be. Na nombo lopus pangkulingmu. Jago ise na bisa menjamin, menjaga lidahnya, barang yang ada di antara dua jenggotnya dan di antara dua kakinya, mangido mohop ijago ia kehormatan nia, nda marzina ia, ijago ia harga diri nia, dan apa yang ada di antara dua, dan dia jaga perutnya. Ijago ia panganon nia, ijago ia ucapan nia, lidah nia, ijago ia buseng kehormatan nia, maka aku jamin dia akan terlepas dari segala kejahatan dan aku jamin dia masuk sorga. I ma jagoon i. Jadi salah satuna na padonok kita tu sarugo tu narako mangan na haram. Ise na ra mangan na haram, na copatan masuk narako. Salah satuna on ma mangan riba. Mangan anak nai. Tamba nai. Ulang masuk tu papangan niba na sonian. Olo ma. Lagi na tobang-tobang on bo. Anggo na supining munangkon jolung. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Orang-orang yang memakan riba, mereka ambillah riba, aha arti ni riba, bertambah. Na ra ia mangan tamba nai. Aso idokon memakan riba, harana ngana sude manombo panganon epeng riba i te. Na get manabusi kareta do ia. Get manabusi asur, get manabusi baju, manabusi tano. Aso idokon ya'kulun, harana paling besar manfaat ni harto i panganon ma. Ima aha pe karejomu totop do i manjalaki panganon. Sajia langa jabat ni panganmu. Tai istilah manjalaki panganon on madung lebih utama idokon kalak on. Aso harana biasona na paling utama jalakon i panganon ma. Padahal na otikan do na ipanganmi, na ijalakimi, na bahatan na tu na lain do. Alak-alak na mangan riba, la yaqumuna, tidak dapat berdiri sian kubur ni alai. Inda bisa ho jongjong sian kuburmi. Padahal kita butuh perjalanan jauh. Mardalan dope ita na daoan ngun kubur i sampe tu padang mahsyar marribu taon. Harana inda di tempat marbangkitmi padang mahsyar i. I mentong ijia ho ikuburkon, disi ajabuz zanabmu ning Nabi, disi ma tompangan ni sude daging tulang tu ajabuz zanab on na so sego, idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Dong dabo ajabuz zanab di belakangta i tile. Olo, tulang ekor saro-saro jitana na so sego. Isi ma tongkin nai tompanganna sude. Ijia ho marbangkit, mardalan dope tongkin nai tu padang mahsyar. I ma so na daoan dope parjalanan on. Ulang hamu marsianyang-sianyang na mangolu on. Dung marbangkit ngun kuburan, ipadalan dope tu padang mahsyaran. Alak na mangan riba, dia tidak sanggup berdiri. Mosor-kosor, amang na borat diboto. Ulang ianggan ko adong na get manogu-nogu ho, nda dong bebe. Togu jolo au nia. Nda patiretmu au nia. Au dope paturionku nia. La yaqumuna, tidak dapat berdiri, illa kama yaqumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal massi. Melainkan sebagaimana berdirinya orang yang kemasukan setan. Minal massi, daripada penyakit gila. Songon i ma tongkin nai parbangkit ni alak na mangan riba. Mutur songon i busa base. Inda dong tenangna, inda bisa tenang mardalan. Payah mardalan, matuporpor laos get. Laos na marbangkit i. Matuporpor. Tamu do matuporpor. Olo. Songon manuk na i toko. Padahal disi hita butuh keselamatan. Mata ni ari saro-saro jita, bo pe nga adong mata ni arina be ma ita boto ira-ira sanjongkal do mamilasna. Obanon inda na tanggung hebatna dosa ni riba. Songon alak na kemasukan seton lantaran penyakit gila. On ma dilehen Allah Subhanahu wa Ta'ala kehinaan tu alai. Aso songon i langa, tarmasuk ma harani boltok ni alai godang. Manyerep boltok i. Manyerep boltok i pati menek. Ise na unjung kita mangan epeng riba bope 1000, sonon ma tongkin nai parbangkit nia. Anggo inda tubat ia tu Allah. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mitslur riba. Itu harana alai beranggapan, mereka berkata, sesungguhnya jual beli itu sama dengan riba. Padahal pala marjagal, ra do sapoken so tarpalugut hasilna i te. Te anggo riba marhasil torus. Olo kan? Maranak torus. Nga ponting loja. Ngun bagas ni baan ma ia iba mandapot. Ilehen tu alak i 800, ibayar ia 1 juta. Epeng torus. Modom do iba i bagas ni baan. Tai dapot epeng. Na marjual beli i loja ia palugut-lugutna. 1000, 2000 ibaen ia tu kaleng-kaleng i. Ipalugut-lugut ia, baru dapot ia sabulan i sekian. Anggo riba i, nga ponting palugut-lugutkon loja, maranak torus. Jadi, dao marbeda. Nian on kajina don anggo na on ompung-ompung on dia marai be. Apalagi sannari on marabionna. Marroan tu jolo-jolo bagas muyu i. Marroan tu parjagalan muyu i. Saon jo kakak, saon tu au. Pala na marmonggot-monggot doma mambayarna. Adong bage na marlari-lari. Na margabus dor. Ijia umakmu, marun nia. Ijia ayahmu, nga ison. Na isi do. Marmonjap-monjap. Khawatir. Kasi donganna gadis na sada, gadis na sada. Abis sude, nga adong na tinggal. Aso, karena tidak berkah. Karena dia yang haram. Ulang patola anakmu dot borumu tu na sononan. Tidak bona payahan amang ekonomi i, sobar ko. Inda angkon na margule daging subutong. Karupuk sambal pe bakwan sada madung. Betul do? Get manabusi TV, nangkon pe adong TV mu nga na monga i. On get mewah sajo get adong jo. Ulang songon kalak, songon na i samping mi, gurgar ate-atemu patundana. Kasi donganna ipaturut ko napsumu, kasi donganna momo ho na terjebak di dakna na mambungo-bungoi on dohot na manarimo na songononan, kasi donganna abis harto i sude tos. Monga do langa. Bope nga dapot tarutung nai pinomat na muapna. Jadi on ma ibu bapak yang dimuliakan Allah, padao riba i ngun ko. Ulang patola borumu mangan riba. Ulang patola paompumu mangan riba. Ulang ko giot riba. Aso harana i padao dirimu sian kebahagiaan dot ketenangan. Mambangun bagas ma ho dak tai riba. Sumbayang ko i bagasmi inda itarimo sumbayangmi. Mangaji ho inda itarimo kajimi. Tubat ko inda itarimo tubatmi. Gulung ko di pantar riba i. Koyak roa ni Tuhan na modomi ho. Marbuat baik pe ho isi nga adong gunana. Padiar ma soni menek bagasmu nangkon mangaribai. Ado gunana jo i bagasan tongkin na haram do. I ma sidokon Nabinta, ma ahadun aktsara minar riba illa kana aqibatu amrihi ila qillatin, ila qillatin. Siapapun yang memperbanyak hartanya daripada riba, melainkan akhirnya urusan nia ujung-ujungna adalah jadi miskin. Tai dongan na kayo do ia, zohirna do i na kayo. Anggo ate-ate nia na miskin do i, aso merasa urang. Senantiasa dibayangi kemiskinan. Sun dia mon tongkin nai pala abis. Susah ia na adong disia, na ancit ma dai te. Biasona na sudong do na susah. On na adong do sia te susah. Aso harana akhir daripada makan riba itu adalah kesengsaraan. Nga sengsara ho ison, tongkin nai laos get matemu, tongkin nai di kuburmu, tongkin nai berbangkitmu, tongkin nai di padang mahsyar, tongkin nai di bertimbang mizan, sampe meniti, sampe tu bagasan ni narako. Makana idokon Nabi di menjelang hari kiamat, on ma salah satu na payah na jagoon ni manusia i, aha i, harta yang halal. Na payahan. Momo sajo jo na haram i. Ulang ko giot tongkin nai isogok kalak. Aso tata amu. On na get ro mon. Sogok kalak ko. Orang tuangku yang dimuliakan Allah, Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Jadi on ma da haram ma i ita pangan i. Jago boltokmu. Songon dia ma ita get khusyuk, get deges na mardalan i, tai miakna ibaen ko do na haram. Mangan riba ho, epeng ribami itabusion ko tu saba. Hasil ni sabami haram sude. Ilehen ko tu anakmi epeng na haram, na ipangan ni alak i haram. Ilehen ko tu paompumi, menek-menek dope ma ilehen ko, eme dohot danon na haram. On ma sannari rabionna na bahat sannari na ona. Adong do jirenmu na ona? Asa iboto ho? Orang tuangku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima sidokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam, "Arba'atun haqqun 'alallahi alla yudkhilahumul jannah wa la yudhiqahum na'imaha." Adong opat mocom inda pantas on ilen Tuhan tu alai sarugo dohot mandapotkon nikmatna i. Pala adong di alak nai na opat mocom on inda pantas on ibaen tu sarugo dohot inda wajar mandapotkon nikmat sarugo. Ise maruai na opat kalak on? Mudminu khamrin, alak na minum khomar, alak na minum tuak, na marganja, na marsabu-sabu. Olo, markahanggi ma sude. Na minum khomar, marminum-minum. On pe minum khomar on, manombo nga na tarantak bayo i. Nian anggo na mangaji on nga dong on. Ulang ba. Wa aklur riba, alak na mangan riba tidak akan masuk surga. Dan dia tidak akan mendapatkan nikmat akan nikmat sarugo. Padahal on ma tujuanta na mangolu on, mandapotkon ridho ni Allah, so dapot kita sarugo ni Allah Ta'ala. Tai anggo na ipangan do riba i, inda kan masuk tu bagasan sarugo. Ai ma. Au songon dia do ma ibaya bagas kining ia te. Nda boto ba dongani, nga tong au dongani. Olo. Ate panabusi nia pe ai pe na manginjam do au i nia, inda marti au i be. Wa aklu malil yatim, dan memakan harta anak yatim. Ulang papangani harto ni anak yatim. Hak nia do jo. Baen menek-menek dope alai ikuasai ho, padahal umakna arto ni alai do. Ulang pangan harto ni anak yatim. Semestina ita do mangalehen tu anak yatim tile. Olo ita do mangalehen ba tu anak yatim. Harana ita do ma i sude orang tua nia tile. Olo. Bantu anak yatim i, so sonang roha ni alai, bope kayo. Te amang na kayoan do anak yatim i pado au, kayo di harto de, anggo ate-ate nia na miskin de. Olo. Bope deges baju nia ari rayo, godang arga ni sipatu nia, bahat epeng nia, tai adong do na urang nia. Aha ma na urang nia, inda dong ayah nia maniop tangan nia papaulu di kampung i. Inda dong topotan nia ngun musojid di bagas. Inda dong na mangontang ia maridi. Inda dong na mambonceng-bonceng ia. Inda dong na maniop tondi nia. I ma su ia butuh kasih sayang, ulang sugari ipingkok be. Ulang sugari irurutan epeng nai dot arto nai be. Aha do ma, pasonang ia dot kasih sayang. Olongi anak yatim i, cintai anak yatim i. Sumartamba tondi nia, harana nga dong be na pature ia, sadia bahat pe epeng i, anggo na so dong do ayah i, nga dong be guna ni epeng i. Irasoi hamu do hamu na yatim piatu on. Bahat pe epengmu anggo na so dong ayah i, ari rayo urang do semangatna na ari rayo i. Anggo sugari lek adong kalai ipasonang ho ma da i te. Apalagi nga dong umak ibu seng yatim piatu hamu sonon bo. Ai ma, i ma suamu pe na porlu do nisayangan. Anak yatim na tobang. Ise manyayangi hamu? Anak muyu. Nga dong ayah i be. Sedangkan umak i nga dong uda i be mela lelo tondi i. Apalagi ma anak i. Jadi orang tua nami, alak na mangan harto ni anak yatim tidak dimasukkan Allah ke dalam sorga, inda mandapotkon nikmat ni sarugo. I ma so ita kaji, ise na marsak alakna, na susah parrohana payak rasokina, porroha nia hajat-hajat nia dilehen Allah Ta'ala, maka sapulah kepala anak yatim, beri makanlah anak yatim. I ma na mamuan mukobul doa niba i. Maka sebalikna pala iancitan anak yatim i, inda itarimo Tuhan ibadah niba. Aha dope? Wa aqqul walidain, durhako tu orang tua nia. Alak na durhako tu ayahna dohot tu umakna, maka inda akan masuk sorga dan Allah tidak akan memberi kenikmatan sorga. Soni juo na minum khomar, na mangan riba, soni juo na mangan harta anak yatim. On ma ita padaot i lemang. Di hadis na lain, An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qal, qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ijtanibu as-sab'al mubiqat." Jauhilah kamu. Adong pitu na padao ita sian rahmat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na manyesatkon kita, na manyego-nyego imanta, na menghancurkon kita. Bahkan ibadah-ibadahta i pe nangkan ditolak oleh Allah, dosa besar. Aha ma i? Asyirku billah, syirik kepada Allah. Ulang mensekutukan Allah. Sudena angkon martumpu tu Allah. Usahomi marusaho ho, angkon ro umak di ate-atemu, Allah yang memberi rizki, bukan usahamu. Ulang sego akidahmu. Ulang sego akidah. Ise alak na marusaho, diyakini ia rasoki nia i ro ngun Tuhan dohot ngun usaho nia i, sego ma i keyakinan nia. Na syirik do ma ia i. Pala marubat ko ro di ate-atemu pelmina pamalumna i dohot Allah Ta'ala, na sego ma akidahmu i. Hanya sekedar kata-kata sindiran do i pala idokon ko, mamalum boto dung upangan bodrek i. Sekedar sobab do i tile. Songon i juo ma marazimat ko. Adong do azimatmu? Adong do manombo do i ko betkon di aki? Olo, na sabobat do ma i si. Adong bage di tangan i, olo. Pala ke ho tu bagas ni alak bage, ma bulu bage ginjang pintu i. Adong na itulis karotas, adong khotamun nubuah. Tola do i, tola. Asalkan akidahmu betul. Meyakini bahwa tidak ada yang memberi manfaat dan mudarat kecuali Allah, kecuali ia hanya sekedar usaha. Sekedar usaha. Idokon, tulis ia disi, iya, sekedar usaha. Tidak ada yang membebaskan kecuali Allah. Tidak ada yang membunuh. Tidak ada yang memberi mudarat kecuali Allah. Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Saat mangaramban ko Muhammad, ngana ho na mangaramban i. Allah Ta'ala do i. I ma so ngadong memberi manfaat mudarat kecuali Allah. On ma an so botul-botul ate-ate niba isandarkon tu Allah. I ma so hebat tawakkal i. Nah, i ma so ita kaji na jolo pala modom ko i bagasmi, nangkon ma pus tu roamu ben dung igoruk ko bagasmi, seolah-olah salamat ma ho dung igoruk ko. Ise do na manyalamatkan goruk-goruk i? Allah. I ma so jotjot ita zikirkon la haula quwwata illa billah. Magogo do ate-ate niba i pala jotjot ibaca la haula wala quwwata illa billah. Bahkan alak na manzikirkon la haula wala quwwata illa billah, nangkan isembuhkon Tuhan ma ia daripada 99 penyakit. Aisaruha alham. Na paling ringanna dukacita. Maka alak-alak na gok manzikirkon la haula wala quwwata illa billah, insya Allah na daoan ngon ate-ate nia marsak. Ulang ko parmarsak. Adong zikirna la haula wala quwwata illa billah. Pala ro ma masalah i, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Jadi on ma da, ita padao ma na pitu on, asyirku, ulang syirik. Hanya kita menyembah kepada Allah. Ate-ate niba hanya bersandar kepada Allah. Nga adong na bisa memberi manfaat mudarat kecuali Allah. I ma so kuatkon doahmu tu Allah. Kuatkon doahmu tu Allah. Bope hebat usahona anggo nga izinkon Tuhan nga ra i tile. Ndai. Deba da bo ma aman ma i, ma ibaen ma usahona nia. Sondia ibaen ko mau pupuk ma, mau baen deges pupuk na simporot on tu son nia. Nga na ra. Aso Allah Ta'ala do ntong malenna, aso nga ra martumpu ate-ate nia tu ubatna na godang arga i ni simporotna i. Lupa ia mandoahkon na i so ponia i, ho do Tuhanku na mangalehen. Sarupo hidayah i do i, Allah Ta'ala do i na malen hidayah jo. Inda diri niba i tile Allah Ta'ala. Syirku billah. Aha dope, wassihru, sihir. Alak na adong ilmu sihirna. Selanjutna wa qatlun nafsil lati harramallahu illa bil haq. Mambunuh. On pe membatalkon amal mon. Na mambunuh alak. Selanjutna, wa aklur riba, memakan riba. Wa aklu malal yatim, memakan harta anak yatim. Wa tawalli wal firar yaumaz zahaf, lari dari medan pertempuran. Wa qazful muhsanat al ghafilat al mu'minat, menuduh wanita-wanita yang baik yang lalai dengan berzina. On sude diharamkan oleh Allah, menghapus amal, menjauhkan kita daripada keampunan Allah. On ma ita padao ngun ate-atenta dot ngun dirinta. Orang-orang tua nami na dimuliakan Allah. Jadi alak na mangan riba on, songon dia ma na mangan riba on? Idokon Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, annahu qal, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ar-riba thalathatun wa sab'una baban, aisaruha mithlu an yankihar rajul ummah. Atau dalam sebuah hadis, isnani wa sab'un, adnaha mithlu ityanur rajul ummah. Rawahu Tabrani. Alak na mangan riba idokon Nabinta, 73 pintu jalan ni riba i. Aisaruha, na paling ringanna dosa ni riba on, mislu an yankihar rajul ummah, seperti menikahi seorang laki-laki akan ibunya. On ma na paling ringan dosa ni riba. Aha ma na paling menekna dosa ni riba? Sajia ma samenek-menek dosa ni riba? Au do bo jau jolo epengmi 200, ubayar jo 300. Sajia lobina? 100. Sajia ma dosana 100 i? Sarupo ma i dot ikawini ia umak nia. Godang ma da dosana i dai. Ai ma. Na godang ma i dosana i. Na goyak ma roa ni Tuhan tu alak-alak na mangariba on. On ma idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam. On ma sidokon Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Wahai alak-alak na beriman, mabiar kamu tu Allah, tinggalkanlah sisa-sisa riba jika kamu orang yang beriman. Pala adong kalai na mangariba di jaman jahiliyah, masuk Islam ia, ulang jo be utang ni alak na lewat ian, tinggalkon ma i, anggo na botul-botul do hamu mariman. Anggo na botul-botul do ita mariman tu Allah, kecuali na urang botul imanmu tu Allah Ta'ala. Inda na botul ko na mariman tu Allah Ta'ala, ontong baen ma giotmu di ginjang ni dunia on. Tai pala na mariman do iba tu Allah, ulang ko ra mangan riba, ulang ko giot epeng na haram, ulang ko giot na supade, jago papanganmu, sulang marimbas tu kekhusyuan ni ibadahmu, mangela semangat, mematikan gairah untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aha pe dalanna, ulang giot kita riba on, olo. Ai ma. Jadi sondia do ma, marusaho ma da ita. Marusaho na halal. Padiar otik, asalkan halal, borkat manganna. Butong iba, taroban maramal ibadah. Ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amali yadihi. Tidak ada makanan yang paling baik yang dimakan seseorang kecuali dia mencarinya dengan usahanya sendiri. Marusaho, abis sibuk i matartar na marodok i. Olo, matobang-tobang i sabaan. Matobang-tobang i kobunan. Baen na so bisa do masungake. I pe manombo tuget-tuget i ho dope. Na godang arga do i na marusaho i, ma jotjot ita dokon. Ulang ianggan ko i amak sumbayang i sajo na maramal ibadah. Tai i saba i, i kobunan pe na maramal ibadah do i. Betul do, Mak? Ai ma. Iampuni Tuhan, pala nga dapot ko keampunan i sian amak sumbayangmi. Ke pe ho haji inda na ampuni. Ke pe ia umroh inda dapot keampunan. Ke he ia mangaji inda iampuni Tuhan. Tapi bisa jadi dapot ko keampunan i ngun lelahmu manjalaki rasoki ni anakmi. Loja iba na manjalaki rasoki nai. Marjibaku do ma i na marusaho i. Sampe magodang kalai sampe ipabagas ko. Insya Allah, on ma dalanmu mandapotkon keampunan sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, on ma. Jadi, epeng usaho na degesna aha ma, apabila marusaho ita dohot tenaganta sendiri, dohot akalta ate na halal, aha pe usahona, insya Allah dilehen Tuhan do i keberkatanna. Bahkan dalam sebuah hadis idokon Nabi, sadirham epeng riba. Sadirham epeng riba. Sajia ma sannari sadirham, baen ma 2000 te. Sadirham epeng riba na ipangan mi, umgodang do i dosana, umgodang do i dosana, umgoyak do i roa ni Tuhan daripada marzina ia 36 noli. Sadirham do da. Padahal mangido mohop pala adong kalak na mangkarejo on na soni, na hinoan ma ilala te. Olo, na hinoan ma, na sulabo do i. Na so adong do harga ni i. I do ning roangku suro babiat i nia buseng. Na hino ma da ibaen ko. Tapi adong dope na umhino sian i. Adong. Alak na mangan epeng riba sadirham. Ai ma. I ma pala adong mulak tu kajinta nangkinan na mangarion-arion na sajuta i. Iarion-arion 300.000 do 200.000. Ulang ko dot, dokon tu borumi ulang ko ra ningmu. Aso ancur tongkin na ia di dunia on. I ma so na bahatan kalak marsarak patunda ni utang. Marbadai patunda ni inda tarbayar epeng riba. I gadis bagas, sayang motor, abis kobun, tos mulak sude manjadi nol. Makana na mangolu on, sabarlah terhadap apa yang diberi Allah. Otik dot bahat nai padoon ma soni. Ulang merasa hina ilala ho pala i sajo bajumu ro mangaji. Inda jau ke mangaji aso i sajo jilbab niba ni. Ngana i ron ni lambung mi i. Aso terbawa emosi ho dot perasaan. Terbawa emosi dan perasaan. Songon dia pe asalkan ma halal. Insya Allah diberkati Allah de. Ade berkat ditambah Tuhan kebaikanna. Bo pe larat ko sannari, ra do kayo tongkin nai ibaen Tuhan dung matobang. I ma so na bahatan tobang-tobang on ma kayo dung matobang. Anggo na jolo bayaka malarata ninna, biaso de. Olo kan? Olo, de sangko bayaka malarata ni na jolo. Tai sobar ko. Ke ho songon i tu saba man. Ias na ipangan mi, matobang borkat ilen anak mi. Ilen Tuhan jo kasehatan. Olo. Cuba ma ipapangani ho na haram i dompak poso ho. Ra do marimbas dung matobang i. Bahat ibaen Tuhan panyakitmu. Bope nga harani i sajo. Olo, ipapangani ho na haram. Ha, sampe matobang ko ibaen Tuhan gok panyakitmu. I ma marimbas do dung matobang i. Gok adong ma na kanker, adong ma na mocom ma. Tai nian i ujian bisa jadi pengampun dosa ma i te. Ai ma da. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا. Rasulullah melaknat orang yang memakan riba. Ade laknat? Ha, na idokon laknat, أبعده الله عن رحمته. Dijauhkan Allah lah dia daripada rahmatnya. Ise ma na dilaknat ni Allah? آكل الربا. Orang yang memakan riba. وموكله, yang memberi riba. وكاتبه, tukang catat nai. وشاهده, saksi nai. O na sude. O na sude. Ilaknat Allah, na manulis nai, na mangalehen nai, manjadi saksi nai, na mangan nai. Jabat laknat da, na ira-ira setan do mai. I ma sidokon setan i laknatullah. I ma suporroanta gari mahusuk dung matobang on. Pala ita senantiasa memakan yang halal, lek lalu na maramal ibadah i bope marpalan-palan tile. Lalu na sumbayang sunat i bope marpalan-palan. Lek margairah aso sehat tong ate-ate. Anggo ipangan do na haram i ngana sehat i ate-ate. Inda na khusuk, bope khusuk, raya khusuk, ngana itarimo Tuhan i ibadah nia i. Anggo inda tubat ia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. I ma di dalam satu kisah Isra Mi'raj, Nabinta sallallahu alaihi wasallam mangida alak na di bagasan ni nanah dan darah marlange. Godang boltok nai, maminggir ma alai tu topi. Ro ma na mangarambani, kaluar ma ngun baba nai dot igung nai dot ngun suping nai daro sude. Get mungkap ma alai tu ginjang, tak ona ramban ma ulu i. Get mungkap buseng ma ona ramban, mungkap buseng ona ramban, mapicar ma lala ulu, panganon daro, masuk tu suping, masuk tu ulu, sude masuk daro tu sibuk nia. Ise do ia Jibril na godang-godang pe do boltok ni i. I ma da alak-alak na mangan riba i ning Nabinta sallallahu alaihi wasallam. I ma alak-alak na mangan riba i. Harani i orang-orang tua nami na dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tajago ma, pala na marjagal, marjagal ma deges. At-tajirus saduq tahta dhillil arsy yaumal qiyamah. Parjagal na jujur, na denggan di bawah naungan aras pada hari kiamat. Jadi, pala porroanta mulia, ita jago ma papanganta uma, olo. Tajago ma papanganta, ulang masibuk tu papangan niba, apalagi manjalaki aib-aib ni alak. Olo, harana adong tong na mambotalkon amal i piga, lima, onom te. Na pertama, sibuk manjalaki aib ni alak. Nangkon sai ligin aib na i samping mi. Bope adong idahonon na so pade tu na i lambung mi, nangkon caritoon i motor i laos mulak ko. Tagian non da boi ilala ia i mancaritoon na i samping ni. Nga huboto kakak sang alak jia i ba ningia. Sonon-sonon, nangkon, ope na adong do aibmu. Na adong do cacat, na adong do sude dosana. Marsipature dosana be ma. Marsipature sumbayangna be. Nangkon maurus tu iba tu alak, urus ma dirimu. Ope na adong do cacatmu. Na adong do dosamu. Sude adong dosana. Guru nai adong do dosana. Oh, garas ma dongani. Adong. Adong, adong sude dosana. Nga adong na so mardosa. Na paduana qillatul haya. Berkurang malu. Maila ma ita tu Tuhan. Maila ita tu Tuhan, maila ita tu dirinta, maila ita tu alak, maila ita Pala kehe tongkin nai mulak nga adong siluamu te. Pala get ke iba dabo mangulangi, angkon na adong de silua niba i ti le. Olo, mailahon tong ho ma na so adong siluana, alak sude marsilua, bungkus kinan ma siluamu te. Olo, ulang get marangkat baru mangalame. Olo, on naron ma ia marangkat jam 1 arian manyogot on dope ia manyabung. Nda ra be be, tar soni ma ho marsiompot. Andigan do, na ibotomu do na get mulak ko na get kehe marangkat, gosok kinan ma bajumu bope sapoken nai. Na ibotomu do incogot ko na get marjagal, kobet kinan ma bulung gadungmu borngin on. Olo, pature kinan ma uncangmu, manggule kinan ma ho. Baen kinan ma i lambung pintu i sanga aha gadisonmon. Pala incogot ro motor nai tinggal mangangkat do ma. Ulang isi ro motor nai, isi dope ho na get mangkobeti bulung gadung. Sambang de ibaen i ti le. Sannari do ita marsiap. Jadi orang-orang tua nami, ni ruangku tar-tarsai ma dabo ti le. Mudah-mudahan adong manfaatna di hita sasudena. Dot hita sude mudah-mudahan menjadi orang yang bermanfaat bagi orang lain. Bermanfaat bagi orang lain salah satu ibadahta, marguna iba tu alak na lain. Marguna ita tu alak na, ise pe ita. Pala ita na marjiren, marguna ho tu jirenmi. Pala ita na maranak marboru, marguna iba tu anak niba dot tu boru niba. Marguna iba tu masyarakat niba. Ai ma da. Mudah-mudahan nian marguna dot marmanfaat pangajianta on di ita sasudena ti le.